Abbiamo visto quello che succede nella casa della donna, ma dico dall'altra parte, dove c'è lui? Stacco! Ah, buonasera, dottore! Mi dica, mi dica, dottore! Non resistevo più, pensavo a te Direi che questo è molto importante Questo non lo, non lo so, non dipende Non parlare se mi ce n'è Lascia parlare me Dissi o no Senza, senz'altro, senz'altro, dottore! Signoroso, dottore, che sai? Ma vieni appena puoi Sì, ti ho detto, ma non posso, perché... Anche tardi sei tu vuoi Sì, dottore, non è questo Intanto non dormire Va benissimo, ma è la... D'accordo, ma in questione più, più che altro... Ma... ma sì, ci può giurare, dottore? Dio di più Ma... non credo proprio Ma lei adesso dov'è Come dov'è? Vicino a te Ma sì, sì, ho già detto prima, dottore, sempre Ho sciolto tutti i capelli giù Sì, dottore Sì, sì Sì, dottore, sì Sì, dottore Tutti i capelli giù No, no, no Dottore, se è proprio necessario vengo subito Mi aspetti, senz'altro, dottore Immagino che dovrei uscire Eh no, eh no Devo uscire perché c'è il dottore che... Sì, non so che ora tornerò perché dipende dal dottore Ho capito Scusa, ciao caro Ciao, ciao caro Ma guarda te Se questo ogni volta che deve andare dell'amante Si deve sentire tutta la canzone di Claudia Mori